Primeiru-Ministru nonu Governu Konstitusionál Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru segundu ho membru governu sira, kuarta ne'e presta omenajen ba saudozu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório, iha nia rezidénsia iha Likisá. Hafoin presta omenajen, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministru Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino, sente triste ho falesimentu Ministru José Honório, tanba ho esforsu ne'ebé nia halo hodi dezenvolve ensinu superiór liuliu universidade públiku sira, maibé seidauk hotu nia hakotu iis. Nune'e Vise-Primeiru-Ministru ne'e husu ba dirijente sira iha Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, kontinua legadu hirak ne'ebé saudozu husik hela. Saya tetap ikut nia asume nu'udar ministru. Ministru ne'ebé maka ba ensinu superiór, siénsia i teknolojia, kultura. Nia vizaun, hanoin di'ak, implementa no governu konstitusionál, ita konsege reforma, hadi'a, fasilita. La'ós de'it universidade públika, maibé universidade privadu. Foin seidauk tinan ida, ita governu foti responsabilidade ba Institutu Kafé iha Ermera para bele asegura joven sira ne'ebé iha ne'ebá bele mós atu promove ita-nia kafé. I Institutu Betano iha hanoin barak ne'ebé nia hanoin atu halo Politékniku ba Turizmu nian ne'ebé mak tau iha Portugal. Loron tolu liubá, agora iha loron haat, loron liubá, iha sei konsege halo malu ba, oinsá maka atu bele dezenvolve di'ak ita atu iha Politékniku sira. Maromak nia planu sira, ohin la iha ona ita ne'ebé. Reprezenta nonu governu konstitusionál tanba asume responsabilidade ministru koordenadór asuntu sosiais. Sira ne'e ko husu nafatin ba dirijente sira, funsionáriu sira iha ensinu superiór. Husu nafatin ba dirijente hotu-hotu husi universidade estadu, hanesan UNTL, hanesan Politékniku Betano, i hanesan mós Institutu Kafé iha Ermera, i mós universidade swasta sira kontinua nafatin haka'as servisu nafatin ho nia vizaun, ho legasi ne'ebé maka nia husik hela, ita hotu kontinua nafatin. Iha biban hanesan, família matebian Francisco Jerónimo afirma serimónia fúnebre ba Maktoban José Honório sei hala'o iha sesta ne'e iha Likisá. Ya, prosesu funerál igreja, parókia, depois misa parókia, cemitério públiku. Saudozu José Honório hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares tanba sofre moras kardiovaskulár.